Helo, siwmai. Dr Miriam Elin Jones ydw i, a dwi'n ddarlithydd yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Dyma fideo adolygu arbennig yn trafod dwy stori fer sydd ar faes llafur, syllabus, lefel A Cymraeg Ail Iaith, sef Beth Os gan Llio Mai a Trŵ Lyf gan Marlyn Samuel. Mae'r ddwy stori yn dod o'r un gyfrol, yr un llyfr, ac mae llawer i'w ddweud amdanyn nhw. Cyn dechrau, hoffwn ddiolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am gyllid a chefnogaeth i greu'r adnodd adolygu yma. Ewch i wefan adnoddau'r porth i weld cyfweliadau, interviews, gydag awduron y ddwy stori, taflenni adolygu arbennig a chopïau PDF o'r ddwy stori. Amcan, fi eim o'r sesiwn adolygu yma yw, i ddechrau, gofyn beth yw stori fer? Cwestiwn syml, ond pwysig. Byddwn ni hefyd yn trafod sut i ddadansoddi cymeriad. Beth sydd angen i ni wneud? Byddaf hefyd yn ystyried, consider, beth sy'n dod i'r meddwl wrth drafod y gair cariad, a phwysigrwydd, importance, y ffaith fod y ddwy stori yn dod o'r un gyfrol. Yna, byddwn yn ymarfer dadansoddi drwy edrych ar ddarn bach o'r stori fer, Beth Os. Cofiwch fod tyflenni adolygu a deunydd i'ch helpu chi yn rhan o'r adnodd yma ar wefan y porth. Felly, cyn trafod straeon penodol, dyma holi beth yn union yw stori fer. Bydd hyn yn eich helpu chi wrth ddadansoddi a chael ffocws penodol, specific, i drafod y testun. Dwi'n hoffi'r diffiniad yma, y definition yma, gan yr awdur Kate Roberts, awdures Gymraeg adnabyddus enwog iawn am ei straeon Byrion. Mewn cyfweliad, disgrifiodd y stori fer fel fflach o oleuni, a flash of light, ar un profiad, a megis mellten, like the strike of lightning, yn cynnig persbectif newydd ar gymeriad neu gymdeithas, neu hyd yn oed ar fywyd i gyd. Meddyliwch am y bedair stori fer rydych chi'n ei darllen ar gyfer eich cwrs lefel A. Angladd yn y wlad, pwy fetha fyddai'n fetel, Beth Os a Trŵ Lyf. Beth yw'r fflach o oleuni gan yr awduron yn y straeon yma? Beth ydych chi'n ddysgu am fywyd drwy'r prif gymeriadau? Mae angladd yn y wlad, er enghraifft, yn amlygu highlights pa mor greulon yw hiliaeth, ac mae hynny wedi bwysleisio, it has been emphasised, yn stori yr adroddwraig. Yn yr arholiad, bydd angen i chi ddadansoddi cymeriadau'r straeon. Mae hyn yn golygu, this means, trafod perthynas y cymeriadau gyda'i gilydd, a dyfynnu darnau sy'n disgrifio sut berson yw'r cymeriad dan sylw. Bydd hefyd angen i chi ddadansoddi arddull darn penodol, gan nodi unrhyw dechnegau mae'r awdur yn ei defnyddio. Mae dyfynnu, to quote, darnau penodol yn bwysig wrth i chi ymateb. Mae hyn i gyd yn clymu gyda'r syniad o fflach o oleuni, sef beth yw neges y stori. Mae pob cymeriad, pob dim mae'r cymeriadau yn ei wneud, a'r technegau arddull, i gyd yn cyfrannu, contribute, i neges y stori. Felly bydd angen i chi adolygu cymeriadau pob stori, pwy yw pwy, dyfyniadau sy'n disgrifio pob cymeriad, beth sy'n digwydd ym mhob stori, ac enghreifftiau o dechnegau arddull trawiadol a'i heffaith. Felly dyma ganolbwyntio ar ambell beth am y ddwy stori o Cariad Pur am weddill y cyflwyniad yma. Mae dwy o straeon y cwrs, sef Beth Os a Trŵ Lyf, yn dod o'r un llyfr, sef Cariad Pur, a gyhoeddwyd that was published gan Wasg y Bwthyn yn 2014. Mae pob stori yn trafod gwahanol fathau o gariad, a sut mae cymeriadau gwahanol yn ymateb. Cyn trafod y straeon penodol, beth sy'n dod i'ch meddwl chi wrth glywed y gair cariad?
Dyma dwi'n siŵr sy'n dod i feddwl llawer o bobl. Efallai mai cariad rhamantaidd rhwng dau gariad sy'n dod i'r meddwl yn gyntaf, neu gariad serchus, lustful. Gall fod yn debyg i'r gerdd Dim ond serch, gan Gwion Hallam, wnaethoch chi astudio ym mlwyddyn 12, neu yn fwy cadarn, fel cariad rhwng dau sydd wedi priodi ers amser hir. Mae hi'n bosib eich bod chi wedi meddwl am gariad platonig rhwng ffrindiau, neu cyfeillgarwch arbennig, enghraifft. A hefyd, beth am gariad rhwng teulu, y cariad diamod, unconditional, rhwng rhieni a'i plant. Neu efallai eich bod chi'n fwy pesimistaidd, ac wedi meddwl yn syth am dorcalon, heartbreak. Meddyliwch am stori arall rydych chi'n astudio, sef pwy fyth a fyddai'n fetel. Mae'r prif gymeriad non yn cael y ffe, ac mae ei gŵr yn dial arni am ei frydychu, for betraying him. Mae Trŵ Lyf gan Marlyn Samuel hefyd yn trafod tarcalon, sef unrequited love Gwen, sy'n ffansio Eifion Williams, bachgen sydd ddim wir yn garedig iawn iddi. Mae teitl y gyfrol Cariad Pur hefyd yn ddefnyddiol wrth drafod y straeon. Mae'r teitl yn dod o hen bennill, an old set of verses, sef Cariad Pur sydd fel y dir yn para trafod dau. Mae'n cyfieithu'n llythrenol, it translates literally, fel hyn. True love is like steel, enduring whilst two are together. Mae'n bennill hyfryd sy'n disgrifio cariad fel rhywbeth pur, pure, gwir, onest a llesol, wholesome. Ond, byddwch chi fallai wedi sylwi bod marc cwestiwn ar ddiwedd teitl y llyfr, Cariad Pur. Pam ydych chi'n meddwl bod marc cwestiwn yna? Ydy cariad bob tro'n bir ac yn brofiad onest? Os dyn ni'n ystyried enghraifft o Beth Os, dyw cariad Gareth, cyn gariad, ex-boyfriend y prif gymeriad Ceri, ddim yn bir o gwbl, gan ei fod yn gweld merch arall tu ôl i'w chefn. Mae Eifion Williams hefyd yn defnyddio Gwen yn y stori Trŵ Lyf i gopio'i gwaith cartref arithmetic, cyn troi ati ar ôl gorffen gyda Catherine Humphreys. A hynny'n unig pan mae Gwen wedi gwisgo'n wahanol i'r arfer yn nawnt yr ysgol. Wrth gwrs, does dim chemistry o gwbl rhwng y ddau pan maen nhw'n gusanu, felly dwi ddim yn gariad pur o gwbl. Serch hynny, despite this, mae enghreifftiau o gariad pur yn y ddwy stori hefyd. Yn Beth Os, mae Mark yn cwympo mewn cariad gyda Ceri ar-lein ac yn ei gwahodd i dreulio'r Nadolig, to spend Nadolig, gydag yn Awstralia. Yn debyg i hyn, mae Owain yn Trŵ Lyf yn addoli, he worships, y ddwy fersiwn o Gwen, y Gwen ifanc, hardd a Gwen presennol y stori, sy'n hen wraig. Un peth i gofio wrth ddadansoddi cymeriad mewn stori yw bod pob cymeriad ar daith, on a journey. Dyw e ddim bob tro yn daith lythrenol, ond mae'n rhywbeth yn digwydd i'r cymeriad sy'n newid sut maen nhw'n gweld y byd. Wrth ddarllen Trŵ Lyf a Beth Os, gofynnwch sut mae'r mathau o gariad yn y straeon yn newid y cymeriadau. Defnyddiwch ddyfyniadau o'r stori i gefnogi'ch ateb. Hefyd, meddyliwch sut mae beth sy'n digwydd i'r cymeriadau yn clymu gyda teitl y stori a'r gyfrol. Felly beth nawr am roi cynnig ar ddarllen a dadansoddi darn o Beth Os? Mae canolbwyntio ar ddarnau byr ond perthnasol, relevant, o'r straeon yn help mawr wrth adolygu. Dyma baragraff arwyddocaol, significant o Beth Os, lle mae Ceri yn ystyried ei pherthynas gyda Gareth ac yn ystyried ei dyfodol gyda Mark. Posiwch y fideo a darllenwch y darn. Chwiliwch am y technegau arddull a'r eirfa sy'n ychwanegu at yr hyn sy'n digwydd yn y paragraff a'r stori. Felly nawr eich bod chi wedi darllen, sylwch fod Ceri yn defnyddio'r berfenw gwastraffu, to waste,
wrth drafod ei thymladau ynghylch ei pherthynas gyda Gareth. Dyw'r atgofion ddim yn rai hapus iddi, ar ôl i Gareth ei brydychu. Yn y darn yma, mae'r ffurf negyddol doedd yn cael ei ailadrodd wrth drafod Marc. Mae pwyslais ar y pethau sydd ddim yn digwydd, a'r pethau dyw Ceri ddim yn gwybod yn y darn yma. Enghraifft, doedd hi ddim yn adnabod Marc yn dda iawn, doedd hi ddim yn meddwl ei bod yn mynd i gwrdd, a doedd hi ddim yn gwybod sut roedd e'n edrych. Mae'n pwysleisio nad yw pethau wedi digwydd eto. Ond mae pethau newid ar ôl i Ceri ddefnyddio'r gair bach yna, ond, but. Ac ar ôl meddwl am bopeth, dydy hi ddim yn gwybod, mae hi'n dechrau ystyried beth sy'n bosibl. Mae'r darn yma o'r stori hefyd yn gofyn 2 gwestiwn rhethregol. Yn gyntaf, beth petai hyn yn rhan o ffawd, yn fwy na chyd-ddigwyddiad, a'i bod hi fod i gwrdd â'r Marc yma? Wrth gwrs, does dim ateb i'r cwestiwn yma, ond mae'n ffordd o ddangos bod Ceri yn ceisio gwneud penderfyniad, a'i bod yn teimlo'n ansicr. Mae'r ail gwestiwn rhethregol reit ar ddiwedd y darn yma, ond wedyn, doedd ganddi ddim byd i'w golli nag oedd. Be sy'n ddiddorol am y cwestiwn yma yw ei fod hefyd yn ffaith. Does gan Ceri ddim byd i'w golli. Ond mae'r defnydd o gwestiwn rhethregol eto yn dangos ei bod yn ansicr ac yn cwestiynu yr hyn mae hi'n ei feddwl. Hefyd, nodwch y dyfyniad yma y frawddeg olaf ond un. Roedd hi wastad yn gwneud hyn, yn gorfeddwl ac yn gadael i'w dychymyg fynd â hi ar gyfeiliorn. Mae'r ymadrodd, ffres, ar gyfeiliorn yn golygu to be led astray. Felly dyma ddangos bod Ceri'n gymeriad sy'n aml yn dychmygu, she imagines, llawer o senarios gwahanol, ond dyw hi ddim bob tro yn gweithredu, she doesn't always act upon, yr hyn mae hi'n ddychmygu. Gwelwn hynny newid ar ddiwedd y stori. Mae'r ansoddau'r gorfeddwl hefyd yn un da i ddisgrifio Ceri. Mae hi'n sicr yn overthinker, a mae hynny'n codi mewn sawl man yn y stori. Wrth gwrs, wrth adolygu, torrwch y straeon yn chunks bach, ac edrychwch ar eirfa a brawddegau penodol i'w dysgu ar gyfer yr arholiad. Felly ar gyfer dadansoddi cymeriad a dadansoddi arddull, chwiliwch am eirfa sy'n eich helpu yn gyntaf i ddadansoddi cymeriad, felly chwiliwch am ansoddeiriau da sy'n ei disgrifio nhw. Chwiliwch am frawddegau sy'n disgrifio eu perthynas gyda chymeriadau eraill. Yn ail, chwiliwch am dechnegau arddull sy'n cyfoethogi'r darn. Ystyriwch beth yw effaith y technegau hynny. Sut maen nhw'n gwneud chi feddwl am themau'r stori? Defnyddiwch rannau penodol o'r stori i'ch helpu chi, a dysgwch ddyfyniadau ar eich cof. Memorise these quotes, a gwnewch fap meddwl neu mapiau meddwl diri yn cynnwys elfennau tebyg o'r straeon i gyd. Fel rydych chi'n ei wybod, mae adnoddau ychwanegol sy'n cyd-fynd gyda'r fideo yma ar wefan porth adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Gwyliwch gyfweliadau, interviews, gyda'r awduron Llio Mai Hughes a Marlyn Samuel yn trafod yr hyn sydd wedi ysbrydoli, inspire y straeon yma. Hefyd, lawrlwythwch, download, taflenni adolygu arbennig sy'n cynnwys rhestr eirfa a chyfle i chi chwilio am dechnegau arddull darnau penodol. Ac os ydych chi'n chwilio am fwy o adnoddau i'ch helpu chi wrth adolygu, mae fy nghydweithiwr ym Mhrifysgol Abertawe, yr athro Tudur Hallam, wedi creu deunydd yn trafod y stori Pwy fyth a fyddai'n fetel gan Mihangel Morgan. Mae yna hefyd ddarlith fideo ar YouTube yn rhan o'r gyfres ar-lein.
Jyst chwiliwch am pwy fyth a fyddai'n fetel. Cofiwch hefyd fod darllen synoptig yn rhan bwysig o'ch gwaith yn ystod blwyddyn 3 Mae gan gyfres amdani i ddysgwyr Cymraeg lawer o gyfrolau straeon byrion, gan gynnwys cawl ac y daith sydd i'w gweld ar y sleid yma. Arhowch gynnig ar antholegau sy'n cynnwys awduron amrywiol, eto fel curiadau sydd ar y sleid fan hyn. Mae darnau byr o lenyddiaeth yn gallu bod yn help mawr, ac os allwch chi greu cysylltiad rhwng darnau eraill, mae'n sicr yn mynd i ennill marciau da i chi am gymharu straeon a dangos eich bod yn darllen yn eang. Yn ogystal â hynny, additionally, mae darllen yn ffordd wych o wella eich sgiliau iaith a dysgu geirfa newydd. Yn ogystal, ehangwch eich gorwelion, expand your horizons, ac ewch ati i ddefnyddio eich Cymraeg yn y gymuned, mewn clybiau sgwrsio neu ddigwyddiadau arbennig, neu jyst gyda pwy bynnag i chi'n ei weld. Dilynwch gyfrifon Instagram defnyddiol fel cyfrif Dr Cymraeg neu gyfrif Dysgu gyda Jess yn y llun fan hyn, sydd fel mae'n digwydd yn un o gyn-fyfyrwyr Prifysgol Abertawe. Mae llawer o gynnwys Cymraeg ar YouTube hefyd, enghraifft chwiliwch am Hansh, a gwyliwch gymaint a phosib o S4C hefyd. Yn ogystal â darllen llenyddiaeth, darllenwch erthyglau byr ar-lein bob cyfle posib. Mae gwefan Lingo 360 yn wych o ran hyn. Ond gen i, diolch o galon i chi am wrando ar y ddarlith yma. Gobeithio ei fod wedi bod yn ddefnyddiol i chi, ac os oes unrhyw beth arall allaf ei wneud i'ch helpu chi, mae croeso i chi gysylltu gyda fi. Hwyl am y tro a phob lwc gyda'r arholiad.